Hai rimchaksoa sakantikon and good morning to everyone. Dakemung da·o recently Slovakia-ni Prime Minister-ko goli goemung so·otna am·ahachim, na·song sakantian knaengnok aro nikengnajok. Aro da·o ia news-ko, ia topic-ko na·a angasan observe ka·a indake ong·ja. A·gilsak gimikchin, a·gilsak gimikon react ka·angaha aro observe ka·emung darangan an·tangtangni opinion-rangkoba aganaha aro na·songna anga da·o article-koba mesokatengna sikenga. Indemung ia kain nibo, World reacts to Slovakia Prime Minister Robert Fico being shot. Sigijasa jokade jokbebeaijok. Bikode skang skangrangoba na·song knaenggen, controversy ong·na rakgaia mandede ong·ai ong·jai kattarangko aganronga jokona da·ode uni a·selo name dake ma·sikujaoba da·al ia video-ko nia ja·man na·song name daken ma·sianggen. Bini gimino US-ko Slovakia-ra maina namnikja aro Putin-ni best friend inemung maina Robert Fico-kora agana. Da·o ia incident-onikon ba ia a·selonikon mande sakantian skie ra·na gita dakeba man·gen. Maiko ina ong·ode da·o ia recently ong·anggipa a·selara maini a·selo ong·achimna ian political leader-ni against na·a ong·ja ong·ode an·chingni a·gilsako mandeara da·o mai dakgipa dongana. Na·a saoba leader-ko na·a name nika ong·ode ba ua party-na chaka ong·ode ua party-na ting chaken gipin party-ni against-o re·anggen aro against-o re·anga ong·oba nangana batpile re·anggen. Indiba an·ching darangan chanchina gita dake guala je party-ko select ka·on, party-ko choice ka·on, badia party an·chingni country-ko, an·chingni a·ako, a·songko development ka·gen. Ua party-ni vision-ara maia aro ua party-ni manifesto-ara maia. Uni hisaposa an·ching party-na support ka·na gita dake nanga. Indake ong·jaje na·a bioniko gongsa gonggni man·on na·a indakpile over right wing ong·gen, indakpile chaktingtinggen indake ong·ja. Sakgipin opposition-ni manderangba, ba party-ni ong·eba, ong·ako aganengama, ma ong·jako aganengama, a·songna, country-na. Ukode nibo, opposition ong·genchimoba bia kakketko agana ong·ode na·a nang·ni gisiko chipna nanga. Indiba da·ode indake ong·jaha. Politics-o an·ching nikna gita dake man·enga je na·a nang·ni party-ni kattako ra·ja ong·ode, ba nang·ni party-ni agananio, nang·ni party-ni bichalni gita re·ja ong·ode ua opposition mandekode. Ba opposition ineba mai dake agangen, uade public ong·a ong·omangba, ua mande nang·ni agananiko ra·jaon na·a ua mandeko bobil gita dake channa a·bachengaiaha. Indiba biniba right donga, free of speech donga. Country badiaona re·angenga, uko nikesa biaba aganenggen. Ukode an·ching chanchija, politics, party side ka·e over left wing, over right wing daktingeming da·o indake dake saksa sakgipinko so·otarangonan sokangengaha. Aro indake a·sel ong·anikode nibo ia news, ia topic-ara maina indakpile dal·aha, mainanoba saksa Prime Minister-ko biara so·otna am·ahachim. Indiba an·chingni songadamrangoba an·chingba nikronga, normalsa an·chingnade indake daka a·selrangde, mainanoba basaoba election ong·a somoirango, campaign ka·a somoirango an·ching nikama nikja. Saksa sakgipinni opposition party-ni manderangko basaoba dokana, satana, dereke dakarangkode an·chingde knasima. Tode apsan ia case-ba indake. Okay, da·o anga na·songna Robert Fico-ko so·otna am·gipa video clips-ko on·tisa wate mesokatchengna sikenga. Deming Robert Fico-ara ian Slovakia-ni ge·sa city donga, jekon Handlova ineming minga. Da·ode street-o biara roengachim, da·ode uno mitingo saksa mande bilsi 70sa ong·gipa budepa biona re·baenga. Biona re·baeming jakko sinilenga salamna gita dake. Da·ode uni a·selo biaba salamna gita dake ba handshake ka·na gita dake jakko salamatengachim. Da·ode sinilatengachim. Da·ode unon ia budepara silai ro·ongkateming ba silai bikoteming biko goli goenga. Da·o ia kai na·song video clips-koba niang. Da·o na·song nikangaha uni ja·mano gong·raken bimingde gatin dongchapa jokona, dongpaenga jokona, da·ode uni a·selo biko goli nangaming griman direct gario gataha hospital-chi ra·angna gita dake aro uni ja·mano je mandean goachim ukoba on the spot bini gatin rim·aha. Ia kai na·song video clips-oba nikenga, andareke bikora gario gataha aro unchi biko re·bapileming bikora so·otna am·gipakora rim·aha. Aro ia so·otna am·gipa mandeni photo-ko na·song namdike nikkujaengnaba donga. Ia kai nibo ian ong·a ua mande aro Prime Minister-ni photo-koba name mesokatrangna. Ia kai nibo ia mandekon, ia mandeara so·otna am·achim. Da·o ia mandeara maini a·selo Robert Fico-ko ka·a nangachim aro maina so·otna am·achim ukoba nianggen indiba una skang Slovakia-ni gimino an·ching on·tisa talangna dake nangchongmota ineming aganatgen. Da·o skanggipaode anga mingsa question sing·atna gita dake sikenga, andakeming Russia-ni geopolitically friendly batgipa country-ara badia country ine ina ong·ode nibo, basaoba na·song Russia-ni friendly batgipa country-rangni list-ko na·song nion, am·on uno na·song nikgen Belarus, Armenia aro unagre dingtang dingtang country-rangko. Indiba na·song iano gualkuenga nikna ba gualenga ma·sina iano ge·gni country-rangba aro dongdapkuenga. Ge·sara ong·jok Serbia aro ge·sara ong·jok Slovakia. Da·o ia ge·gni country-rangan European country-rang ong·a. Indiba ia ge·gni country-rangan US-koba aro Europe-koba namen ka·a nanga bang·a melibreja. Ge·gni country-nin dingtang dingtang reason donga, Europe ming aro US ming melijanide. Da·o Serbia-ko niata ong·ode, Serbia maina US-ko ka·a nanga maina melijani ina ong·ode ian skango 1999 bilsio Serbia-ko uno mitingo USA bang·en bombing ka·achim aro bang·e civilians-rangba siachim. Da·ode uni a·selo US-ko unoni ka·a nanga da·onaba namkujaenga. Da·o uni ja·mano, da·o Slovakia-ko niata ong·ode ia sai nibo ian ong·a Slovakia. Slovakia NATO-niba member ong·a aro European country-ba ong·a, plus Schengen area-ni member-ba ong·a. Slovakia-ni capital-ko niata ong·ode Bratislava ine minga. Uni ja·mano ia country-ni population roughly 54-55 lakhs-rang gnang. Aro ia country-ni Prime Minister da·o dipatnade ian, da·o angni aganatenggipa na·songni nikenggipa Robert Fico-an ong·a. Indiba Slovakia-ra maini a·selo Europe aro US ming melibrejani ina ong·ode ian Ukraine-ko bisongra bobil gita chacha chana Ukraine ming melibreja. Da·o USA de Ukraine-na support ka·enga jokona, da·ode uni a·selon by default ia Slovakia-ra Russia-na support ka·a ga·akskaenga. Da·ode uni a·selon Ukraine Russia war-o jen somoio Putin-ko Ukraine-ni bi·sarangko cha·ue ra·angenga ine portengachim. USA-ni ong·e aro ICC-ni ong·e ba International Criminal Court-ni ong·e ming Putin-ko arrest warrant on·atachim. Da·ode uno mitingo ia Slovakia-ni Prime Minister-ra ba ia Robert Fico-ra chingade always Putin-kode Russia-kode welcome ka·enga, chingonade re·baibo chingade na·songko arrest ka·jawa inen aganatachim. Una agre Robert Fico-ara Ukraine peace-ko nangnika ong·ode Ukraine-ni territory gimikko Russia-na pakwatatstrangbo inerangba aganaha, jeni a·selo European country-rang namen Robert Fico-ko ka·a nangachim. Mainanoba European country gimikan, USA-ona kingkingan Ukraine-ko defend ka·enga, Ukraine-na support ka·enga, indiba uchi biade Ukraine-ko pakwatatbo inesa agansrangenga. Da·ode uni a·seloba biko namen ka·a nange dongengachim European leader-rang. Una agreba ia Slovakia-ni ia Prime Minister Robert Fico-ara Ukraine in the future basakoba NATO-o join ka·na am·a ong·ode angan veto power-ko jakkalaigen, manade reject ka·ataigen inerangba aganaha. Una agre skang 2015-16 bilsioba biara ge·sa statement-ko on·achim Slovakia, ia angni country-ode Islamic religious-rangnade biap dongja inerang aganachim, jeni a·selo Islamic toromni manderang ba Islamic-ko ra·gipa religious-ni manderangara darangan bini against-o protest-rang ka·angachim, biko jegalaniko daktokangachim. Da·ode indake dakgipa mentality aro indake dakgipa bichalrang bini gisiko bini taningo dongani a·selo biko USA aro bang·a Europe-ni country-rangan name nikjaengachim. Da·o apsan daken je mandean, je mande bilsi 71 ong·gipan biko so·otna am·achim, silaichi goahachim. Da·ode ua mandeba apsan daken biko namen name nikjachim bini bichal ka·anirangko, mane bini policy-kon name nikchongmotgijagipa ong·achim ia bilsi 71 ong·gipa mandeba. By the way, ia je mandean so·otna am·ahachim ia bilsi 71 ong·gipa mandeni bimingkode na·songna anga aganatna man·jawaha, mainanoba Europe-ni ong·eba aro uchi Slovakia sorkarni ong·eba bini bimingko censor ka·ate donengaha online-oniko. Da·ode uni a·selo joton ka·oba man·jawaha bini bimingkode aganatna gita dake. But yes, jen somoio ia bilsi 71 ong·gipa mandeni depantegipa tango sing·achim, da·ode uno mitingo depantegipa clearly aganachim je Robert Fico-ko bia saksa name niksranggijagipa, bini bichal ka·aniko name niksranggijagipa, bini politics moves-ko mane agree ka·gijagipa mande ong·achim aro uni a·selon changni chang bia Slovakia-ni PM ba Prime Minister ong·genchimoba biade, bini pagipa ia bilsi 71 ong·gipade, mane binade vote po·onan dongjana. Vote po·onan dongjana. Mane an·ching nikaba, an·chingni society-oba mo, Po·onja ine injokonode angade po·onja tek tek rek tek bina mangmangde an·chingde angade po·onja tek tek ine ingipa mandeba dongoba. Da·ode ia apsan daken dakachimkon ia bilsi 70-sa ong·gipa mandeba. Da·ode indake ka·a nange nange chakchikna man·jae jen somoio chance man·aha unon so·ote galarangona kingkingan sokangaiahachim. Da·o ia case-ni gimino, ia case-ni kosako name study ka·ata ong·ode aro mingsa point bikodata ong·ode point dongode dongbebea je mainanoba European country-rangni ong·eba, US-ni ong·eba, bini bichal ka·aniko, bini ruling ka·aniko, bini policy tariarangniko name nikjachim jokona da·ode uni a·selo mai bisongni ong·ede tangka on·eming so·otna amatjato ineba nikatade nikata. But hard evidence dongja jokona da·ode uni a·selo confirm ong·ede maidake oe so·odatgen inede ba so·odatna amachim inede maidake aganatgen. But oe theory tarie niata ong·ode possibility de dongbebea. Daiming ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitel.